Við förum ekki lengra í bili. Við verðum hér fram í myrkur, það öruggara. Framundan bersvæði þar sem leitarmenn að sjá okkur örugglega úr lofti. Finnst þér ekki kominn tími til að líta aðeins á mig, eða skipti ég kannski engu máli? Þessi járna hrúga fyrir að ryðga? Ég held þið getið treyst á mig núna. Silvía, bróðir þinn sagði að þetta væri hættulegt landsvæði og mikið af villidýrum hér. Það er alveg satt, þú átt eftir að komast að því. En samt bauðst þú til að koma með. Já, ég gerði það. En ég skil ekki, af hverju varst að hætta lífið þínu? Ég skal segja þér þetta. Fyrir nokkrum árum útrýmdu kastalabúar allir í ætt okkar. Við Gylfi vorum þau einu sem sluppum og ég held að með þinni hjálp gæti hugsast að við... Fljót, í felur! Ég átti von á þessu. Kylfumennirnir komast loksins að þeirri niðurstöðu að 4 vopn væru betri en 1 og nú elta þeir okkur til að ná hinum 3. Það eru bara 2 lausnir á þessum vanda. Annaðhvort bíðum við og setjum fyrir þeim og drepum þá alla og náum þá vopnin okkar aftur, eða þá að við skiptum stefnu og förum í þessa átt. Við tökum síðari kostin en flýtum okkur. Þokan skilur okkur. Í svona þoku finnur okkur enginn. Við erum óhult núna. Þú snar í snúningum. Komum okkur hérna. Rétt hjá þér, vinur okkur að koma. Jæja, þá þetta búið. Komum okkur. Búið að finna Pésa höfðsmann. Nei, mikli tölvuheili, hann hefur ekki fundist enn. Hann verður að finnast, það mjög áríðandi, dauður eða lifandi. Við framfylgjum skipunum þínum mikli tölvuheili, við eflum leitina. Árásarmenn eru ræningjar og þetta kemur okkur ekkert við. En þeir eru að ráðast á menn. Við getum ekki látið fara svona með meðbræður okkar. Þeir eru vanir þessu. Þeir bjarga sér. Ég er ekki samþykkur þessu. Best á verði, gróði, ef þau koma aftur. Þá tek ég á móti þeim á hæfilegan hátt. Þeir eru þakklátir. Þeir sýna þakklæti sitt með þessari veislu, en samt treysta þeir okkur ekki. Þú sér hvað þeir eru tortrygnir. Það er ekki hægt að treysta neinum hér ef menn vilja halda lífi.
Skriðdýr virðast mjög algeng á þessari plánetu, ýmis afbrigði þeirra. Það er rétt, þau eru ríkjandi dýrategundir á plánetunni. Ég vona bara við þurfum ekki að fást við allar tegundirnar. Þessi virðast frá Míósen-tímanum, eða kannski frá Júra-tímanum, ég þori ekki að fullyrða það. Mjög snjallt hjá þig, Gróði. Ég verð sannfærður að þú ert heill hafsjór á vísindalegum upplýsingum. Þetta er allt gott og blessað, en þetta eru menn. Hvernig stendur á að þeir eru enn á þessu þróunarstigi? Það er löng saga, Pési. Ó! Allar upplýsingar okkar benda til sömu niðurstöðu. Það eru engar líkur á að Pési höfuðsmaður sé enn á lífi. En það er engin sönnun til fyrir því. Við verðum að minnstakosti að finna lendingarbúnað hans. Hverjar eru skipanir þínar, mikli tölvuheili? Við höfum öðru að sinna. Hættið leitinni að sinni. Þið hafi kannski tekið eftir því að glamrið í leitarflaugum þeirra hefur ekki barið hljóðhimnur okkar sinn. Þetta er fáránleg skepna. Skjóttu! Skjóttu! Þetta er hver eitt að bíða? Nei, Pési, ekki drepa skepnuna. Þetta eru hennar heimkynni, ekki þín. Hvaða skepna er þetta eiginlega? Já, hún er að minnstakosti talsvert á eftirsýni samtíð. Akkur viltu ekki hjálpa okkur? Þú sér sjálf hvað vinir okkar eru blíðir og indælir og ég verð að viðurkenna að við höfum sérstakan áhuga á þér. Þú ert mjög athyglisverð ung stúlka hvernig sem á þig er litið og býrð yfir miklum hæfileikum. Við viljum fá að kynnast þér betur. Og ef mér leyfist að segja það, þá finnst mér þú mjög aðlaðandi. Hæ? Já, alveg rétt, aðlaðandi. Brátt verðum við drottnarar alheimsins. Þú getur orðið drottning alheimsins. Þú ert fyrirlitlegur, þú ert víðustig. Þú farðu varlega, ungfrú, þú mátt ekki æsa þig svona upp. Þú ert enn veikburða. Hún er viti sínu fjær, hvílíkt skap. En þú átt ekki margt að velja núna, þú veist að Pési vinur þinn er dauður. Nei, það er ekki rétt, þú lýgur því. Ég veit fyrir víst að hann er á lífi. Jæja, það var mjög athyglisvert, þakka þér fyrir. Þá sendum við fleiri könnunarflaugar á vettvang þá viljum við finnum hann. Hérna er það sem ég var að segja þér frá. Hér hófst allt mannlíf á þessari plánetu. En þetta er geimfar. Hvernig komst það hingað? Hvað er það búið að vera hér lengi? Já, þetta er geimfar, eða að minnsta leifarnar að geimfari, og það er saga að segja frá því. Hún hófst fyrir meir en 5 öldum, geimfar frá jörðu, í því var fólk sem ætlaði að nema land á öðrum hnöttum. En tæknin þá var ekki jafn fullkomin og nú. Voru þetta mistök flugstjórans, eða biluðu tækin? Þau lentu af leið og rákust á smástirni. Það er mikið af þeim hér slóðir. Við verðum að skipta stefnu í hvelli. Flugliðar farið til stöðva sinna. Nokkri farþegar lifðu brotlendinguna af og notuðu þau tæki sem þeir fundi í farinu. Síðan reyndu þeir að skapa sér lífvænleg skilyrði. Þeir voru með fjölskyldur sínar og lífi gekk sinn gang. Þetta voru forfeður okkar. Hér reistu þeir borg sína og þeim gekk flest í haginn þrátt fyrir erfitt loftslag og öll villidýrin. 2 öldum síðar lenti hér lítið geimfar. Það lenti á næstu plánetu Jömu. Það var bara einn maður borð, vísindamaður. Hann var dálítið galinn. Í fyrstu gekk allt vel. Hann kom annað veifið í heimsókningar og hann flutti meira að segja nokkra íbúa til Jömu þar sem miklu auðveldara var að komast af. En af einhverjum ástæðum fór hann síðan að framleiða vélar og allt snýrist á verri veg. Hann vildi að vélmenni hans fengi að byggja stöðvar hér. Fólki neitaði og styrjöld braust út. Mennirnir urðu að flýja til fjalla og hafa verið það síðan. Sumir gerðust ræningjar og illvirkjar. Frumskógurinn var það samfellt hættu heimi og smásaman hröpuðu menn niður á sama stig og villidýrin.
Þetta er það sem við berjumst gegn. Eina vinin á þessari plánetu borg þeirra. Og hvílík borg. Ég get sagt ykkur það strax að þið verðið hissa þegar þið sjáið hana. Og þú skýtur á allt sem hreyfist, skilur það? Skjóta á allt! Allt! Fljótur! Þarna! Við verðum að ná reiðdýrunum aftur. Hvernig á að stöðva þessa skratta? Er þetta einhvern sirkusatriði eða hvað? Þannig? Komið, fljótt. Það er bara eitt gott við þetta. Nú hljótið er að vera samfærður að við séum dauð. Er langt eftir enn. Ef ekkert kemur fyrir verðum við 3 daga. Við höfum engan mat og engin reiðdýr og engin nothæf vopn. En hvað mig? Búin að gleyma mér eins og venjulega? Gróði. Gróði, gamli góði gróði, ég hélt að vera í dáin. Eða brunnin, ónýtur. Það þarf nú meir en frumstæða geislabyssu til að kála mér. En hvernig fórst að þessu? Hvernig slafstu frá þeim? Það var engin vandi. Það var ekkert stórkostlegt. Ég slakaði bara á og lét skeikaði sköpuðu. Reyndar átti ég ekki margt að velja. Og eins og ég bjóst við, gengu þeir fram hjá mér á þess að taka eftir mér. Svo var ég líka bundinn niður og hefði ekki getað hreyft mig þótt ég hefði reynt. En til að gera stuttasögu styttri þá er ég kominn. Ég hafði áhyggjur af ykkur. Segur ertu gróði, þú veist ekki hvað ég er glaður að sjá þig. Og ykkur ætti að vera ljóst að þegar ég er kominn þið ekki lengur vopnlaus. En þú veist að þetta er í raun og veru ógerlegt. Við höfum engin reiðdýr, engan mat, útlitið er dökkt. Þú ert duglaust búinn að gleyma því að ég get flogið. Já, vinur minn, þú getur borið 2 okkar en ekki öll 3. Farið þið 2, ég kemst einn. Nei, þú væri dauðans matur. Kemur ekki til greina, við lögðum að stað saman og höldum áfram saman. Stönsum hér. Við skulum bíða fram í myrkur, það er ekki eins hættulegt. Vakniði börnin góð, það er komin tími til að vakna. Er langt eftir? Við ættum að ná þangað annað kvöld ef við höldum út svo lengi. En það er ný hætta við hvert fótmál. Það eru alls konar villidýr í kringum borgina og þar eru líka vopnaðar ræningjar. Og gerir stjórnin ekki neitt? Þeir þykjast ekkit vita. Þeim er sama. Það eina sem skiptir þá máli eru stöðvar þeirra, geimhöfnin og stöku sinnum senda þeir út lögreglusveitir til að sýna þeir ráði hér. Æ! Ég gæti meitt vini mína. Það koma fleiri! Oj! Æ!
Svona já, þá allt í lagi. Við búið að sigrast á óvinunum, við stóðum okkur vel. Finnst ykkur það ekki líka? Þetta kalla ég að hjálpa meðbræðrum sínum, en við erum ekki ríkir hér á þessum slóðum. Þið ættu að gefa okkur dálítið gjöf til að sýna þakklæti ykkar. Dálítið af gulli eða eðalsteinum. Eða snotra geislabissu. Eða kannski 2. Ef ykkur er sama. Nei. Þetta er svo sem ekki mikils virði hér. Ég býst varla við að þið sem er neitt til að gefa okkur. Nei, maður sér það strax sem maður lítur á ykkur. En þið sjálf, kannski eru þið einhvers virði fyrir einhvern. En hvers vegna eru það að hætta líf ykkar með því að koma hingað? Jæja, við skulum hvíla okkur, ég vil ekki skemma það sem ég hef að selja. Þið hljótið að vera einhvers virði fyrir einhvern. En engin brögð. Þessi strákar eru sneggstu byssubrandar í vestanverðri vetrarbrautinni. Þið skulið ekki freista þeirra. Sjáu þið bara. En langar ykkur ekki til að segja mér hvað þið eruð að gera hér? Eða þá hverði eruð? Akkur eruð þið hér á þessum slóðum? Jæja, við komumst að því. Foringi okkar kann ýmsar leiðir til að fá fólk til að tala. Ég er handviss að einhver er fús til að borga dálítið fyrir ykkur og jafnvel líka fyrir þetta leikfang. En hver? Það er spurningin. En eitt er þó örugt. Foringjanum líst áreiðanlega bærilega á hana þessa þarna. Svona slakað á. Ekki vildu gera mig reiðan. Hvað er að? Heyrðu ekki að ég er að gera ganni mínu? En hvernig eigum við að tala saman? Þið viljið ekki segja neitt. Ekki er það mér að kenna. Þið skiljið ekki að við vorum að gera ykkur greiða. Það er ekki auðvelt að eiga við þessi fingar. Þið sáuð hvernig þau voru? Jæja, ég skal segja ykkur dálítið. Við lærðum þetta bragð hjá kastalabúum. Svona gripuður fólk af jörðu niðri. Foringi okkar er búinn að læra ýmislegt af kastalabúunum. Sitt af hverju? Hver er foringið þinn? Já, það er spurningin. En nú er komið að mér að þegja. Ef hann vill að þið vitið það, segir hann ykkur það. Annars ekki. En reynið nú að hvíla ykkur. Ekki veitir ykkur af. Vinur minn, ég er í vafa. Ég er ekki viss hvort ég ætti að sneiða þá niður eins og skinku eða fara bara með þeim. Það er ekki auðvelt að ákveða það. Ekki mjög auðvelt. Nei, gróði. Í raunin eru þetta ágætis náungar. Við erum ekki í hættu þessa stundina. Og svo eru þau líka menn. Við megum ekki skaða þá. Já, hérna. Stundum botna ég ekkert í röksemdum þínum. Við erum alveg að verða komin. Þarna er Apis, höfuðborgin, draumaborgin. En við verðum að taka okkur smá krók. Það er alltof hættulegt fyrir heiðarlegt fólk að fara út á sléttuna. Þetta eru laglegustu gæludýr, er ekki svo? Finnst ykkur ekki notalegt hér? Við vildum gjarna vera hér sem lengst. Jæja, leysið þau. Þau vilja vera hérna hjá okkur, þau fara ekki neitt. Þetta eru rottur, risarottur. Það tekur dálítinn tíma að venjast þeim. Ja, komið þið. Hæ. Slakið á öll saman. Jæja, Rumur, hvað er þetta sem þú kemur með? Þetta er foringinn. Pési, þetta er hann. Maðurinn sem við erum að leita. Magnús. Við skulum annast ykkur vel. En þið verðið líka að vera hreinskilin við okkur. Við viljum fá að vita hver þið eruð og hver muni borga hæst verð fyrir. Eru það þeir í geimhöfninni eða kastalabúar á Jömu eða einhverjir aðrir?
Ég kom hingað til að hitta þig, þau fylgdu mér bara. Þau eru bara leiðsögumenn. Komstu alla þessa leið til að hitta mig? Það er mikill heiður. Og viltu þá ekki segja mér af hverju þú komst? Þú verður að fara með mig til Jömu. Til Jömu? Er það nú allt og sumt? Og hvernig ætti ég að fara með þið þangað? Í geimfarinu þínu. Þú ert sá eina á þessari plánetu sem getur það. Þú hefur fengið greinagóðar upplýsingar, heyri ég. En setju nú svo að þetta sé rétt hjá þér. Hvers vegna ætti ég að fara með þið þangað? Geturðu borgað mér? Nei, ekki neitt. En hér er borgað fyrir allt og allt kostar eitthvað ákveðið. Líf ykkar, líf mitt, líf þeirra og meira að segja þetta þarna. Ég veit ekki hvað það er en það vekur einhverja leiðinda minningar. Ég er frá Omega úr geimlauruglunni, við berjumst gegn kúgurum ykkar. Nú er það riddarinn hugbrúði. Eiga verða meiri háttar breytingar hér. Líti í kringum þig, líti í kringum þig. Við erum fjallafólk, hann segir satt. Við fundum hann eftir að geimfarðans brotlendi. Við hjúgruðum honum og fylgdum honum hingað. Og enn meira göfulindi. Þið fjallafólk eru tómir hugsjónamenn. Ég virði ykkur fyrir það og ósk ykkur góðs gengis. Það hef ég sýnt ykkur oft og mörgum sinnum. En barátt ykkar er ekki mín barátta. Heimurinn breytist ekki á einni nóttu. Hvað á ég að gera fyrir hetjun okkar? Ég sel kastalabúmann eða hafa áhuga á að vilja borga fyrir hann. Ég hélt þú værir foringi, en þú ert þá bara þræll og kemst aldrei lengra, ríst aldrei upp. Talaðu aldrei svona til mín aftur. Ég hef malað stærri menn en þig. Sjáðu þetta. Sýnast þér þetta að vera örþræls? Ha? Farið með hann. Fáðu þér að drekka, vinur minn. Við skálum fyrir þér. Akkur reynir ekki að skilja hvað þetta skiptir miklu máli, þetta sem er að gerast hérna. Ef við lofum þeim að vinna er mannkyni glatað, þá á það enga von lengur. Skiptir það þig engu? Getur heiðvirður maður hort aðgerðarlaus á tortímingu mannkyns? Vetrarbrautabandalagi berst gegn þeim. Ef við sigrum getur heimurðinn orðið siðmenntaður á ný, gagt í lið með okkur. Þú verður að berjast með meðbræðrum þínum. Þú verður. Trúirðu þessu? Er það satt sem hann er að segja? Vetrarbrautabandalagi. Er það til í alvöru? Ég skal segja þér eitt, piltur minn. Mér fellur vel við þig af því að þú ert hugrakkur. Og okkur er ekkert mjög vel við þessa kastalabúa. Reyndar hötum við á alveg jafn mikið og þeir hata okkur. Og þótt furðulegt sé á ég ekki annar að kosta völin að hjálpa þér. Hei, húrra! Já, þessir menn. Ég læri víst aldrei að skilja þá. Þessu stálum við frá þeim fyrir skömmu. Þeir taka ekkert eftir okkur. Ekki svo galið, finnst þér það? Og kallarðu þetta geimfar? Vertu rólegur, höfðusmaður. Sjáðu bara til.